Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 3 tarík Ogost 2026. Cómbaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Aijjar hóboror surhi. Bangladec edde Myanmaror boiçók Rohingya refugee-re cántir torof repatriation di zaibar. GRF USA-r president edde ar Rohingyar community-r aros Malaysiar hókumotor torfóttun Rohingya ókkol 5000 ziín niki repatriation dibolla kucíc goródde asé hínin bon goríbar. GRF USA-r presidentor aros Rohingyar kemot mazé hóraf ham no goríbar. Aijjar hóboror húlasa. Bangladesh Nationalist Party-r BNP-r chairman, Bangladecor Prime Minister Mister Tarique Rahman edde Myanmaror President Min Aung Hlaing-or zibá niki Bangladecot mazé ambassador asé dé Kyaw Soe Moo loiyóne gelde haliya Bangladecor Dhakat mazé héilla mocuwara goijjé dé híbat mazé Rohingya ókkol ziín niki refugee life 9 bosór foijjonto Bangladecot mazé háçat dé híbat mazé Rohingya ókkole nizor bammar kobor edde, nizor górbari edde, nizor fara edde, nizor dec ókkolore becá beci miss gorédde híyanor fúañti nizor decót mazé nizor hók loiyóne edde, nizor safe zone loiyóne, nizor decót wafes fíri zaibolla buli Rohingya ókkol becá beci acá loiyóne Bangladecót mazé refugee-r kemot zibon zabon háçat dé. Héçe bútore Rohingya ókkol becá beci perecani zahér gorédde hénanore Bangladecor Prime Minister Mister Tarique Rahmane héilla zibá niki Bormar ambassador héilla Kyaw Soe Moo-re becá beci zahér goijjé dé híbat mazé muúntun Rohingya refugee-r héilla ziyán niki repatriation óibo dé asé hénan becá beci deri no óiti óibo buli hoiyóne Bormar zibá niki President Min Aung Hlaing-or ambassador Kyaw Soe Moo-r torfóttun hoiyé dé híyanor fúañti yóne muúntun Rohingya ókkolore wafes zoldittú zoldi nizor decót mazé nizor rights loiyóne edde, nizor dignity loi, nizor héilla safe zone loiyóne loi zaibo buliyó zibá niki military council-or President Min Aung Hlaing-or zibá niki ambassador Kyaw Soe Moo asé híbar torfóttun Bangladecor Prime Minister Mister Tarique Rahmanore héilla juab diyé buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot mazé GRF USA-r presidentor torfóttun Bangladecor Prime Minister Mister Tarique Rahmanore edde héilla Bangladecor public ókkolore becá beci cúkuriya zanaiyé dé, hás gorí Rohingyar mamala enanore zoldittú zoldi hól gorí zaibolla buli héilla becá beci kucíc gorédde híyanolla buli GRF USA-r presidentor torfóttun cúkuriya zanaiyé dé híyanor fúañti yóne Rohingyar torfóttuno Bangladecor public-ore edde hókumot ókkolore becá beci cúkuriya zanaiyé buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí Myanmaror President Min Aung Hlaing-or torfóttun zibá niki ambassador Kyaw Soe Moo aiccé dé asé, híbar torfóttun éilla hoda kúcir elam bair goijjé dé hénanolla buli muúntun zoldittú zoldi repatriation óibo buliyó hoóñtte óibo dé ar hon taríkka óibo dé hénan héilla ekonor thaimot mazé Arkan state-or bútore ziín niki Mog hátiyar dóijje dé dhai terrorist e Arkan Army ókkol asé híninore zoldittú zoldi Arkan state-ottún bair gorí dibolla buli military council-or torfóttun héilla zoldittú zoldi héilla ekonor thaimot mazé kucíc goríbolla buli military council ókkolore ekonor thaimot héilla strongly order diyé buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí Arkan state-or bútore zibá niki Mog hátiyar dóijje dé dhai terrorist e Arkan Army ókkol asé hínin hókumot salai zadde ekonor thaimot mazé híninore zoldittú zoldi Arkan state-ore héilla sári di zaibolla buli ítara military council-or torfóttun ekonor thaimot mazéyo becá beci kucíc gorér buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot zibá niki Myanmaror ambassador Kyaw Soe Moo asé híbar torfóttun gelde haliya zibá niki Bangladecor Prime Minister Mister Tarique Rahmanor loiyóne héilla boiçók goijjé dé asé híbat mazé Rohingyar mamalare zoldittú zoldi hól gorí zaibolla buli kucíc gorér buliyó report mutafek zana giyé. Yián óilde Myanmar Bangladesh refugee report. Muzlum Rohingya ókkol ziín niki Rohingyar kemottún edde ar Arkan state-or bútottún Bormar zalem hókumot ókkolor genocide háiya edde ar Arkan Army ókkolor zulum háiya Rohingya ókkol ziín niki Malaysia edde Thailand, Indonesia zaibolla buli áñçar laine edde héilla miçir laine edde ar fanir laine Rohingya ókkol kucíc goijjé dé héçe bútore becá beci moot óileyo ar kissú Rohingya ókkol Malaysiar zominor uore aij foijjonto detention center-ot bon asé dé híyanor fúañti ekonor thaim foijjonto héilla Malaysiar hókumotor zibá niki immigration dhai asé híninor torfóttun dinottún dine héilla operation ókkol salai zadde héçe bútore Rohingyar uore becá beci elzam ókkol lagaiyóre Rohingya ókkolore héilla operation salai becá beci gereftar gorédde híyanor fúañti Rohingyar uore zulumore salai zadde híyanor fúañti 5000 foijjonto Malaysiar hókumotor Prime Minister Mister Anwar Ibrahimor torfóttun héilla 5000 Rohingya ókkolore repatriation dibolla buli, ende Arakan State or bútore aij foijjonto genocide soledde héçe bútore Rohingya ókkolore dibolla buli kucíc goredde híninore Rohingyar community r torfóttun edde GRF USA r president or torfóttun aros goríyone zadde Rohingya ókkolor uore aij foijjonto ende genocide soledde Arakan State or bútore héçe aij foijjonto héndilla zulum soledde híninor uore zodi se Rohingya ókkolore repatriation ar bola zuri Rohingya ókkol dibolla kucíc goridde óite gile Rohingya ókkol híninore yó beca beci mardor goribo de híyanor fúañti Rohingya híninor uore beca beci zulum solibo de híyanolla buli GRF USA r president or torfóttun Malaysiar hókumotore beca beci aros gori zadde Rohingya hoóde hínin beca beci genocide háiya koum de híyanolla buli héndilla UN or protection ókkol di zaibolla de héndilla Malaysiar hókumotor torfóttun Rohingya hoóde hínin genocide háiya koum de híyanolla buli Rohingyar uore mamala soledde híyanore hóñc gori di zaibolla buli beca beci aros goijje buli yó report mutafek zana giyé. Hás gori GRF USA r president or torfóttun edde héndilla Rohingyar community r torfóttun beca beci appeal goríyone zadde Rohingya hoóde hínin beca beci genocide háiya koum de híyanolla buli UN or protection ekonor time ot Rohingyar uore beca beci zorurot óiye de híyanor fúañti one Malaysiar public or torfóttun Rohingyar uore héndilla protection ekonor time ot mazé di zannan zoruri óiye de híyanor fúañti Malaysiar hókumotor torfóttun Rohingyar uore zulum salai zadde enanore hóñc gori di zaibolla buli beca beci aros goijje buli yó report mutafek zana giyé. Yián óilde Malaysia refugee report. 2016 edde 17 salot Myanmar Arakan State or bútottun Muslim Rohingyar uore genocide salaiyone Arakan State ottun bair gori diye de Muslim Rohingya ókkol Bangladesh Cox's Bazar camp ot edde Noakhali Bhashan Sor diyat mazé dáiyone ai héndilla toitta sahara loiye de héçe bútore Rohingya ókkole foittek zone noó, hoyek zone héndilla beca beci hóraf ham gorónor zoriya foittek zonor reputation hóraf ódde híyanolla buli GRF USA r president or torfóttun ekonor time ot mazé Rohingya ókkolore hóraf ham no goríbolla buli beca beci aros goijje de híyanor fúañti one Rohingyar kessú gura gura fuain ókkol kidnap or cíkar ódde híyanor fúañti one ar kessú Rohingyar fuain ókkole héndilla line bet edde, 1xBet edde, héndilla online casino ókkol kélonor zoriya ar smuggle ókkol gorónor zoriya Rohingya ókkolor uore beca beci reputation hóraf ódde híyanolla buli GRF USA r president or torfóttun Rohingyar fuain ókkolore híninottun basi tákibolla buli beca beci aros goijje de híyanor fúañti one Rohingyar murubbi ókkolor torfóttun ekonor time ot híninor babote awareness ókkol gorónnan beca beci zoruri óiye de híyanor fúañti one nizor fuain sáin ókkolore nizor bafma ókkolor torfóttun híninottun basai rakónnan ekonor time ot beca beci zoruri óiye buli yó report mutafek zana giyé. Hás gori kessú Rohingyar fuain sáin ókkole héndilla online bet edde, héndilla online zuwa kéla ókkol kélonor zoriya ar kessú smuggle ókkol, motolob héndilla yaba tablet ókkol ar héndilla gaza ókkol héndilla besa kina gorónor zoriya héndilla hónor duara beca beci reputation hóraf ódde híyanolla buli GRF USA r president or torfóttun nizor bafma ókkole nizor fuain sáin ókkolore sóoli rakíbolla buli beca beci aros goijje buli yó report mutafek zana giyé. GRF USA r Daily News ore sóiya ar fúnoiyare dilor bútottun cúkuriya. Aró ei video ware like, comment, share gorí diyore ar channel ot mazé notun óiye de óite gile subscribe gorí diyone face tákiban buli aca gorir. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.